nilip choki hola lems mai phu balwan bag arpu pen kache o Pesa korda long ing hoi kep ka do ka vek he aphan ke thowang phuthak che don dum thek the posi ITP KA pen ning je pon Elvinteron api apo aja kong aphan chiki ding desi chukang te bakulat kachingpu Come one, come all to the third Interchurch Football Tournament, come awareness program on addiction and human trafficking, organized by Community Health and Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLFYD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Putaro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638-398-440. Caribbean Life Prime Tama Birta Long Pen, Nilisami Julie Baby, non-RG Ikta Birtang Ton Pen. Lakhain Koirapo, Nilib MSC constituency ke Parlo, Choki Hula Hawaralong, Acheklo John Wang, Kidukela Arapan, Karda Sang Lapen, General Sang Anta. Paplu play pin pen kipi pon bom nilip choke hola lem samai phu balwan bag kopi kosona joini peloni pini mai phu ar pu pen che obublo kedam tang ningkan kre si so se pen choki hola lem samai phu balwan bag ahin pen si klempon bom si wang bom lo bonta alangli pinier ni kopi kosona bidi pen lo ne mate methang kapre ka sai ki do obena jog lo ne lem samai phu ar pu pen kedam tang chiti ni phai trok siar ni ar pu pen kachi o alo lems dun mai phu arideng palidam lo Bangso puthak pini balwan bega hin pen pherang ke phan kapachini pona tengke nili phan komania tung nangke toy pen le arpu kachi o kali nili methang sai arpu ke ong joini si mai phu arpu pen kachi o nasi arpu pen kachi o lo setami nili blems dun mai phu ronjon tokbi pen rara theng no si labang so lo hodai pon lo pusi ningje pon তেনেকে নাই মোৰ মানে কি আগতকে অলপ মোৰ নিজৰো এটা কোম্পানী চাকৰি আছে আৰু সেইকাৰণে মোৰ অলপ বাৰ্ডেনো বেছি কাৰণে মই নিজৰ ইচ্ছামতেহে মই ৰেজিগনেশ্যন দিছোঁ বেলেগ একো কাৰণ নাই পাব্লিক এটা কিবা কমপ্লেইন দিছে নেকি আপুনি কমপ্লেইন তেনেকৈ নাই তেনেহ'লে আপুনি কিহৰ কাৰণে এইটো ৰেজিগনেশ্যনটো দি আছে মোৰ নিজৰ অসুবিধা অলপ কামৰ কাৰণে মানে ডাবল প্ৰেছাৰ হৈ গৈছে সেইকাৰণে মই মানে ৰিজাইন দিবলগীয়া হ'ল আৰু বেলেগ বিশেষ কাৰো তেনেকুৱা কাৰো লৈ মোৰ হেৰি ক'বলগীয়া নাই মই নিজেহে মানে অলপ মানে বাৰ্ডেন বেছি হোৱাৰ কাৰণে মই ৰিজাইন দিছোঁ তোমাৰ কিমান বছৰ আপুনি তাত নিলিলেন্স কিবা আপুনি কৰে 11 বছৰ হ'ব Nonamat madu aphanta ki miamai phuarpu ke pek panji aphan alama velang arona tengpen kilik seta mate kangwai pen setami official arona tengpen si klempon pamiji pusi dunmai phu ronjon tokbi ning jepon je nilip lemalong itu mani ding klui pen non kedam tanga budian ke prai nang kan kri phon bak pleng tang lo na se atam ta ke jud lo nili tumaki mia budi kangwai ya phansi chisik lo setamela Corona protocol pun aja ni masih ni tu makan atam abang nang extension dah lah. Masih sekretari abang ke lau sopo masih alang ni pam sokoti pia ni pen cikgu udah lo ingkir sangho rolen ingkir bang ke. La solar tong sekoti sengar sangho pansi non la cikgu untuk extension na priot ke pipon koglo. Masih ala balon dep chairman abang tak kiani kamar pudu ubakan pen aku pu pen ni cuma sodak lo sojo ni pengeseng bai nang ta panglum ta masih alang lita cipulo sekretari abarim aleke o kalilo neta elo akimia tu mapriota te bokhelo po ni lita obupu pusi ni tum hanang hang lo la pen lo soteng ban ni tum lo kedam tang heri hatari kan ini tum seng wai lo la pen apike dak ni librong asar ameya hin penta nang setong nang si bidi sore nang pidun lo la pen lo sojo ni pen alang li phanta pulo ahok lo teman nang ta ki ni binong le tuta
kapre asai ki do o bena joksi mai phuar pupen chi ubublo lapen alang li ka che thana tengsi raratum dengdun lo pusi choki hola lems chunbang dilip singnar pen klarda kalam the pherang kyang no ningjepon kes media timan khanilo kapre kali sitai tum lems chairman bang penangan ningkan pen lo kiklem prai ningkan krisi bagdolo lapen alang li ahok pedala mang bagana long alang li methang bagana long kol kol dang miniar penak second miniar penang sarang holget ong kam ke ong ban posalang le kasik sta pe masi itum lem salong non tong se ko talang li chairman ma chu buglo tin de kapret anjin de tala so kisum alang ani ding pik ni non chikloni lo kiklem rap talang ben kata kedam rap ne kasik sta du pik akun edum du pik ma chma tha ed masi kedam tang ni na prang lang li dak pen ko halang li rian jipi dar lo la sin itum kachin net teng bang kalang li thang ani oi tawe bon ta kam ong pe masi tong se ko talang li rian jipi de salang li la Lason si chokihola lems along mai phule arpu pen chi obup pesetami chokihola lems mai phu arpu kimi aviang ko bangke sayamo do anta dun mai phu ronjon tok be hin pen si sai do anta pachun pon posi executive committee along cherai pon lopusi dun mai phu tok be sang ho pen ningje pong chokihola pen sonjit kro la pen koilamati pen samson inti karbiang long life kedam tang chiti ni phai pli arni kachetok mon samalam dona bangke karbiang long arlo bangke non pu anta jurun e plengun ac nangdo bomlang lason si binile thota indigenous tribe protection of karbiang long asong atum setami pherang kya mai phasi kachedon dun dia lam the chepaklang po West Karbi Anglong Arlo, Amri constituency ka parlo, Ulukun Chialong, Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong, West Karbi Anglong District Committee atum Pherangkya mai padopon. Bangso Pherangkya mai longkaning je ponatengke, kedamtang chiti ni phai pli arni, song drok hele kaman lapen, Bharat Sarkar anparta, Assam Sarkar pen lamdon kachetok along, close 2.3 along ke jongpon KAC kiligahut, ing hoi keba bangke, kado kabea khetum ta, thurdun longpu ki jongpona bangke, nilitum chekroidun thekte pusi, Pherangkya mai along, ITPKA West Karbi Anglong District Committee mai phu, Bhaskar Rompi pen ningje pon. Isi alang litum bangkela 2.3 Peace Accord 2021 la so puthak bangke nelitum ITPK song bangke nelitum chikrodunde alang litum isi dak Karbiang long bangke implement long le la so jitu 10 seat reservation open for all pu bangke nelitum la bang alang litum han chidonde athe alang litum dak bang la so bang thodet lote litum kebang jilang arni bangke litum Hedung ilitoma Karbi a tribe indigenous atomang itum isi a problem do itum Karbiang long Nona pora hut Karbiang long arlo along ing hoi kep kapre kaphan pipondet pulote Karbiak he itum konatsi kedudun long jilang Lason si Karbiang long arlo ke ongdung hamphang song atum sitami bangso ing hoi kep kaddo kabyak he aphan towar kangpu pidanga bangke ka chekroi dun dia son si dopik Lasi bangso puthak bangke nilitum Indigenous Tribe Protection of Karbiang long hin pensitami chekroi dun thekthi lapen implement ponlong liputa Pherangkya mayalong ningje ponthu Ipu thaga chiri ke elo wala mangsi alang litum tim Karbiang long ta chima thana po Ipu thaga chiri arong che elo pulotela solong bangke kopi pensi ke elo alang litum ipu thaga chiri nang chelote hoitu others pen bang tum do po ha konane taligu tum ta bang po da ke 6 dol yara long ke litum ke candidate thorlong po sitame labang so ki thorlong ji pen bangke ali nanga chu en lo la dake ali nanga chu na lamai kopi polo alang litum komania hem along bhiti chonam nun po ahem pu tuman che phabom po alang lituman che phabom mensi anke hamania tumangke chehang der pon ke lason mensi ele tum hanke mojur por Karbiang long ta Tripura sonang man der po Lason thak thak si niletum labang so alamangke chedon nun thek the ten sit po mukha bang niletum chedon nun thek the lage hamphang don pen niletum chisong pangtang ji lape niletum ITP ke asong meta niletum labang so lomangke ka chisong pangtang pon bek ji Ulukunchi pen hemari rong phar Karbiang long life Lo Charlie Boyang Bong Positami, Sika isi hini apia po tumalong pen ke hang job ploji phanpura Elvin Teron hanjang lang so hi thialong chukang tibakulat kaching pudun
ahok nona kaya hut nangli loke charli thek ulu positame sorkara voreng ke longdun sungpik nangli eson mai son atowar chiri dunde pulote kereng dunjia phan sungpik laswa joine non penangan ki thormi loke thegari soi jangatum sorkara voreng phan apor chepadam desi project jamasai ka chongda dun john prolo lason tak thaksi elvin teronpu inurari sota ami thang ke thega son pensi sika isi hinia tangka kachapang rum ponjia phan kengkam chi jor ponlo apia po tu malong pen sika isi hini kacho hangjok plojia phansi alangli chu kang ke bakula chingpu dunlo lili non karjab lake panjang lang solong lapen ke dak nili thengnu non mat la dak isya kula do lake langne brothers tu nili nang kumri nang ko ka thege la puhen lo je dak inut risu athege dilai oila lang sopen alang non eastern college hanjang lang solong se alang college tami dunbok lapen ke alang ladak kidun bom hut ahem along pen patin nang ne pin pen alang mena jungjung pen si alang kadu kawe khorcha hai alang non mat drain house along sidu hembara sidu lapen ke alang kichu nai lapen ke alang admission hai kadu kawe pen si alang pasona sayang deng alang ke mission na sayang deng ahem kahang jok pot pen stem alang lason si alang ni claim lo tangte elvin teron komat lo lapen ahem konat lo elvin teron alang lia hem binong laki dilai koila langso udeng tiso arong sor lapen chondro teron pen basapi ing hipiatum asopolo alang li dilai higher secondary school pen metric asar lang chepa ondun si non amat ke eastern karbi anglong college along ba 4th semester angdeng charli dun bomlo hanjang lang solong anam pen ki dua hem do pen si college ta dun bom lapen hanjang lang solong si chukang te bakula setami chingpu dun lo alang liphan pherangke karju hut kache thana tenge nilipo payatum ke sai chuti ki chorapot si pasung dun delo pu matha si hanjang lang so hi thielong chukang te bakula chingpu dun lo lapen bang so kulat kangpu pena joksi ke do hemanam kacharle phan tangka kicho ki jun lapen ason kaprek do anta chepador pon bom lo bang so kulat ponang gok ma athe ni chilo ni hem pen chenglok ni pai ni pen chenglok ki non nopor ki mane ni pai ni ko tamne mane tangka maha pen chenglok ki kado weda na pado ni lo ki sita me alang ma ni nam man padu ke mas ni ni thang ta ta ni ni kam chok pen ko des pen chenglok sona hin chu pen ki chun pen chenglok sabujan pen chenglok kado ga ve kini lintang sinan ko kan non bang kini li lintang men start from bongo kami tu mo live for long live हम person ke line of ane kam chukem lokte lage am ali ko me ko sini ali se ko chukang tip lake ke charli bomahut isia resemason si emponlo nilia ke mangve ke ton ke langmate defense anat setami undun de dat pulote labang so sai setami klempon bomji anparta nili ning ke hangke ke kan lapen beatboxing henlo la so joini nili karbiang long beatbox community longta klempang arpu dodun bom bosi chepachini pon Dilai pen bijoy rongpi karbiang long live Mahamaya constituency ke parlo jorteron rong ke pathua klamalong kalitang protima ki lingpi memorial prize money football tournament angdung kitia hut black diamond club atumpen champion anong e ke longpon Mahamaya constituency ke parlo Jasamet Sildharampur jorteron rong researching sports club atumpen chepati riponsi kalitang protima ki lingpia menpen football ke pathu angdung kiti padupon kedam tang pai pai cheklo ni phai thom cap arni pen football ke pathu pangcheng ponsi piniarni anke angdung kiti football pathu ponlo bangso angdung kiti ka pathu along red bull club lapen black diamond club atumang bongsi pathulo kapathu bomahut black diamond club atum kecheng si angkung mate first half ahut red bull club atuma phan golisi thaponlo halapur red bull club atumta kachiting piga jok black diamond atuma phan golisi chitudun thu detlo
ke pathu ba mahud hinia te ra tumta ke the ka chadai koya jok goli si chathapsi hai he remre si dokoklo bonta kerem ke hai patini vek nang ja potsi tie breaker pen chitur nang koklo bangso tie breaker ka chitur rahut black diamond club atum red bull club aphan goal pli thaponlo bonta red bull club atum abang goal thoman si ke thabdun un choda jok black diamond club atum along goal si pen remdun dedlo Black Diamond Club atum tiebreaker pen chupa hai ponsi champion anong e chupa long ponlo bangso anong e kepaji rahut champion atuma phan trophy lapen tangka suri cap lapen kerem atum mate Red Bull Club aphan trophy lapen tangka suri trok pipajir ponlo bangso hut best goalkeeper Gojen Hansia phan anong e lapen best player Mirjang Rongpi atum chupa long dunsi trophy anong e chupa long dunlo bangso hut aluhi sarpo man pen VDC chairman barim longsing tokbi ka chatong dunalong thanbang bimol ronghang Guwahati High Court advocate Rubising ronghang la pencil Dharampur SGB Mondol Ingleng ronga saratum chatong dunsi ning karong chipi dunrenti Kadong kami long live kelang ratum doan pini nil tum kami long live pen ladak joteronong ke patua klamalong si dolo labangso joteronong ke patua klamalong cuki damtang pai ciklo tongkep ani si kalitang protima killing pi labangso memorial prize money football tournament bipon lo pini bangke non city pini bangke labangso angdukiti arani lo labangso angdukiti long Red Bull pen kopi klam ini Black Diamond labangso klamang mong si pini labangso final angdukiti long cipati pon lo non nil tu karja pamangke labangke jorterong ke patua klamalong lo labangso arong ke rongban lo pe pihu barong sidame ladak sidame Owe kimi tumhan jasemet riso ijang tumhan ke patui ni naso sema prang ponji lapen rong rupa cing tur ponji pasi alang litum penangan bol ipon lo kandia tuman bang sedang atek jawanga Militum mama ke kandia permohonan dan kelangku bang sedang kalitang kutima kelimpi amen pen pada khela pilo nasi alang like hemasolo nasi Kristeri pen khela cengkeng pini anabangke isu kijutsi isi kapathu anilo lasini litum laso men pen pipen litum isi kipudami pubangasonalo alangli luthan bangpi nasi penang rong pan isi mesen isi ke theng nanji kiri nei tu alangli ke tham do rara pan pen Dan arong pen Bikrom Teron, Karbiang Long Live. Tang tipini prime tam birta ke lapon si kang tonik lo.